Leikhyangzin, sikchang atam rāngashida, Christmas atamla rāngnai mamānhaira. Ithum Ukhrul town hili competition kasā eina ngasoda Christmas tree kasem, decoration kasem, katonga ngalangzarlāk eina sāngarokdalei. Hithāda Christmas tree semda khalei, decoration sāda khalei hi Christmas atam ithum Vareshinaobing vang kayākha mataira kaji hi ithum theikhuikhavai sāsei. Kala mataimeithuida youths bingna hi involve, athumna main responsibilities khuilaga decoration sāserdalei. Chiwui vang eina ithum athumli ngazeklaga athumwui vang hi kayākha important sākhala, kayākha mataikhala kaji hi yangsei. Arui i Viewland Zone 2 wui youth eina chān ngazekda khaleina, ashiwui Christmas tree maram kateokha, nashiwui concept kala nashiwui Christmas tree kasem hiwui maramli kateokha hāng. Tree competition hi Phungyo Church ashina khikha sāna, chili participate sāda khaleina, tangtang eina ya. Ina ashiwui criteria theme, main focus theme pa hina Emmanuel ya. Emmanuel jina je, chikha, Emmanuel hi thāda thingrokser jang, God is with us kajina jira. Yan thāda chi khi sālaga ashiwui criteria ra akha teomeikha hāngmihaoke. Measurement thāda mong chi space chi 15 by 15, tree height na 10 feet above. Da sāda awui diameter na 5 meter da kazang thaiwo. Da chi chithālaga eco-friendly sāngasaksa da hāng. Thāda teomeikha. Jiakha Vareshi pong sāda thāda ithum greenery, thāda eco-friendly sālaga thāda maintain sāsa planet pa hi chithāwui chi release sā jino. Da chi sākha arui ishiwui pa hina va kathā semkha jiakha ishi hi, ishi youth pa shi jole. Thangkha thāda outing kathā yaothui vālaga, kongri vālaga ishi hi TT1. Thāda chungkhameina matheisāra, TT1. TT1 hi mathānada theikhuilaga ishina asta kari kha hi thāda haikhala kathira mangva, thāda decoration wui vang hai, thāda sāngsāng vāi da ithumna eco-friendly na thāda sāi da shitsangai. Chieina thāda chi ishina machuklaga, da TT1 hi ishina tree eina convert sālaga haisira. Sākha miri message kathāda, hina kathāda athumlira. Jiakha TT1 khamathā hi mirira acknowledge sāngasak, or hi thāda eco-friendly thāda akha sāda shichinpai, or reusable sāpai. Arui hi phaidai khava ithumna thāda shimli khungkha decoration akha thāda unghailuipai da thāda shitsangkha thāda sākhuina. Ina katei hānglo jiakhava, ishiwui arui hili khanukli wings thāda semhaida khaiya. Hi arui yangkhava TT1 mang theina wo. Kha actually awui blueprint jole. Blueprint pa hiva thread art no. Pattern, thread and pattern semkha ya. Wing shape semhaino hi. Kha ishina chili extra khi sālaga wings pa eina thāda attach sālaga khi sāhaida khaino. Arui hiwui wings wui maramli thread art sem, thread art sāhaida khalei hi nashina mi vaikhui ka youth wui alungli. Chi mahaira kaina jole. Itangwui thread art chira achu kumchang talent chi phākhuino. Chieina achon thangcham UBC Church, UBC Church li Youth Talent Day li ana, thāda Youth Talent Day chida awui talent kachithei sāda, shiwui portrait hi thread eina semkha ana khikha mihaino. auction pa maningla thāda khi to kachikat hai. Na, chikat haino chi. Thāda chi auction sākhuilaga thāda chi thāda ana khamina da thāda sangmihaino. Chieina, chi awui ishinara, theikhuilaga awui khamathā chi theida, ajakumva thāda kathar akha thāda mirir seirak si itangwuili talent hithāda leira da seisāda wings hi semsak jino. Wings hi kateoram teo khanina hapta purāna hi sempamhaina. Thāda chi thāda ali tarā ningshira, awui amingna hāngsangra ko ya, main sā, awui aming hi Okrei Kumrano, Nungpinaona. Thāda chi, arui thāda chi hi khi sāvāman kathāda hi main hi thāda ningzang kaleira. Ningshinaira. Ithum hithāda youth bing rākaziplaga, hithāda semda khalei hi hithāda nathum mang kayākha important sā? Okay. Itang youth hila ngazanna china jiakha tang kateiwui thāda firm sāna machi chiya. Kha hithāda participate kasā, hithāda, arui Jishu kapharā hili ithum itangla participate sālāksei da, da hithāda kasā hili itang youth hi tree kasem hina, thāda just kasem mang maningmana wo. Kha ithum akha eina akhala mashitmei ngarok, ithum circle hi close la sāmei ngasak, ithum every time thāda haophokra chili seihā sākhuida Vareli la nganaimei ngasak da ya, ithumwui vang, thāda both spiritually, laga thāda ithum akha eina akha mashitmei ngasak da. Arui itang hi youth hi thāda whole thāda Christmas season pa hi mang maningla katei rest of the year khi thāda chayang eina khaleino. Union hi maleisā, unity hi maleino. Kha Christmas rāra jiakha akhur akhur eina thāda shokchupka thāda ahang sākhui jida. Group eina akha form sākhuishapwo. Thāda chieina Christmas hi family mangli bond sāmida khalei maningla iya hāngwo jiakha tangwui youths bing hila bonding ana khuirāmidalei da shitsang. Thāda shānkhui. Chieina thāda Christmas khalei hi ithum mang sokhami kakhane jida. Thāda thāda ithum akha eina akha thāda tarākha eina leisā chi ungshi ngasak, family mang maningla ithum thāda friend circle la mathāmei ngasak, ngari hiwui flow eina ithumla thāda zatvākashap hila teomeikha thāda sāvāman phai chipa chi thāda i thāda shānkhui, chieina thāda ringphai Christmas thāda ithumli kharā hi family mang machimana da iya shānkhui. Sonaobingla thāda bonding strong sāsā ya. Chi rāmataisang chieina thāda tang kachivali masā, makasā kathā leisākha iya sāngasakngai. Chi hāngngai thāda Christmas hi thāda just himang tree hi competition kasā mangna da focus masāira kha ithum akha eina akha bonding hi sāda khaleina, thāda bond sākhui share sāngarokda khaleina, kashok zang, hāngshok zang, thāda unity akha semkhuida khaleina da chi shānkhuisangngai. Ningshinai. Viewland Zone 2 wishes you a Merry Christmas and Happy New Year. Iwui mingna Sorisem Luikham, ina Christmas committee wui, Christmas wui Vice Chairman sāda khalei nari. Aja ina matailāk eina Christmas tree wui maram khala competition sāda khalei ye. Ukhrul Town li competition sāda khalei hiwui importance ye. Kala khiwui vang eina hi kasā khalei hi teokha theingai. Ishi Ukhrul Town hi hormei kahai vang Christmas naiga mina hada, chiwui khangayam chi, Christmas khangayam chi theikahai vang da Christmas tree hi hada horlaga pamsakngaina, laga Christmas lumlao, laga lumlao phupaina, tangnao katonghana participate sāi ishi Christmas wui ringkaphā hili da chiwui vang da semshokna. Okay, ina Christmas tree jiakha hāngmihaona. Arui ishi Vice Chairman na hāngmisei. Christmas tree wui thāda competition hi hiwui eina kasāna kaji chang. Then ishina main sāda ishina focus kasā, Christmas tree, ara tang kachung, tang 12na participate sāda lei. Hithāda ishina khamataiya ishiwui kharing pāna va, ithum khamang zā mazangsālala, drugs mazangsālala, zam mazangsālala, ringphāpaiya kaji chila message akhana. Chiakha ara ithumwui season hi rāhaira, naongarā thānlaga family, ngasotnao, khongneinao zangsālaga thāda tang tangwui, church wui decoration hi yangzat ngaroksāda lei. Chithāda, thāda athum hi Christmas tree yangkazat hili atam sāngmei spend sāhaomo. Chihaokida hāngkhangai points pāna va, nisha mazangsālala ithum ringphāpaiya. Jishu Khrista kapharā hili, ithum honda khalei atam hitharan hili, nisha mazangsālala Christmas tree yangzatlaga, church decoration sākahai chi yangzatlaga, ringphāpaiya kaji chila, chi ishiwui khamataiya kharing akhana va. Competition hina khiwui vang eina Christmas tree competition pa hi khuikā, khangatei competition la thāda apong kachungkha lei yang khuikā kapai kha thāda tree chi hi, tree wui competition khuikā or decoration kasā hi, hina thāda kayākha important sā? Important sālāk eina khui, khiwui vang khala jiakha, response chila mathālāk eina samphangai. Competition hi mareisāni jiakha, kachi kasā tangva Christmas tree semlaga chiwui ringphā, thāda ishi tang hi semkhui chiwui ringphā chila matheira pamdalei. Competition hina pheisāva machungmana, prize sāva kha, chi sāsāra, chiwui competition hi first samphangai, third, second samphangai, third samphangai chiwui ringkaphāwui, chiwui china motivate sāmida, chiwui khamataiya ngasāda khalei phaninga. Hi competition hi mareisāni jiakha, main sāda kahāng chi, hi competition hi mareisāni jiakha, tang kateila participate masāpamsāra, thik rei, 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 rei da phaninga. Okay. Arui hi competition sāda khaleiwui criteria. Thāda kathāda sāmeina chiwui chi teokha hāng. Competition sāda khaleiwui criteria hi, ishina kharing sāda khalei eco friendly sāda rinna, main sādava, laga tang tangwui creativity, originality, thāda khamathāda pāng themthā chi yanglaga ithumna chiwui eina judge sāi. Prize wuila. Okay. Competition sāda khalei hiwui prize hi kathāda mimei? Competition sāda khalei, Christmas tree competition sāda khalei prize hi first tree 15,000, chieina second tree 12, chieina third tree 10 da midalei. Ara message thāda mingasakngai or thāda nanina hāngsangkhangai, thāda hi Christmas tree wui, hiwui maramli. Okay, akha add sāmihaokana Christmas tree chili. Arui ishi vice chairman na hāngluira. Christmas tree wui prizes bing hi first, second, third leiya. Chieina tang the rest tangbing chili consolation prize sāda 5,000 each miya. Chi chiva kupkahai thili miki jimnim ko. Masemphokranglaga, yang masemphokranglaga tang katongana ishi Christmas office li ya, meeting pamlaga chili mishokser kahaina 5,000 hi. Kaji 5,000 hi tang katongwui consolation prize hai. Yanda champion pashili first khuipa shi chila 10,000 vāra. Chikha 5,000 chi advance eina meisāida. Da chithāda sāi. Eina thāda Christmas tree, ishi competition Phungyo, ishi Phungyo Baptist Church Ukhrulna thāda makhokmilaga sāda khalei Christmas tree hi thāda matailāk kahai message akhana kaji hila hāngngai. Khiwui vang khala jiakha Christmas tree hi semphok haira kaji tharan, thāda kaikhava 20, 25 days kazang langma jina, tang kachikathā hi. Chihaokida, thāda ngashun ngayā, thāda mathālāk eina ot sāi chi, chiwui chili youths bing especially, thāda kachungkha hi youths na involve sāi. Thāda youths na involve sāda khalei hili, thāda kateili yaothuiki kaji mutpa leiva Christmas tree chili focus sālaga, shongfala manguipai. Yang, thāda shongfa nguihaoki kajilila Christmas tree kasem chili focus sālaga, thāda youths kachungkhalo, thāda ot kaphā ot chili, thāda stick sākhuiya kaji hila, thāda hāngngaiya. Chithāda ishi ava avāngarā, khararnao san, youth zangsālaga thāda semkaka Christmas tree sāhaokida, aruirui ishina, Phungyo Baptist Church na, Christmas atamli Christmas tree competition da leida khaleiya. Thāda, phālāka, kala thāda tang kachungkha vang, mi kachungkha vang somi samphanga kaji hila hāngchiphunngaiva. Nishnai. Lo, ishi Phungyo Baptist Church wui manga eina, kala Phungyo Baptist Church wui members katongwui mathun eina ina Merry Christmas eina Happy New Year da hāngngai, hāngchiphungngai. Nishnai. Ithumna Christmas tree wui maram kala competition sāda khalei festive season hiwui maram hili theikhui kharan, shākhui kharan shākhuire. Hithāda Christmas tree semda khalei kala decoration sāda khalei kala hili lumlaolāk eina youth bingna kaziplaga sāda khalei hi nathumna rāyangkhuilaga, tamkhuilaga, shikhuilaga, kachichā ramlila, yada ungsākhavai sālu kala Christmas hi ringphālāk eina zangrumvai sāsa. The Tangkhul Express wui eina saikorali ringkaphā Christmas ngasāserranu.